Нохчий цаьрга хьовса, со цара дуьйцу шуна хаза хабарш. ГӀовший, иди? Ма деш Ӏаш бу. Вуьйцу ца да, ас сайна гиннарг бах цаьрга, чохь запись гина суна. ГӀовший, да? Са друзьях ву Аргуначи Урус-Мартан кланера цхьаъ са друзьях ву. Цо боху шаьш халифат клан масийтаза кикнуть йина боху. Дуьхьал яьлча шаьш нохчашца ловзуш дац, шайн къинтӀера довлалаш боху соьга. Ас боху, тхо-м ца хилла вообще нохчашна дуьхьал, тхо дац ловзуш. Батош цӀена яц нохчий боху, и къамел деш. И важа халифат ю, и важа халифат, и важа хуьйрти Аргун яра, нохчо клан ловзуш ца гина шуна? Ас элира цуьнга, оха сразу кикать беш бу нохчий оха, тхо нохчашца ловзуш дац, таша, тхо нохчий. Суна дара. ТӀаккха кхинарг хир ю боху, хӀора важа халифат хир ю, шех масийтаза. Юкъахь точка шен. И гӀазкхаш путать ю вайшимма. Спасибо, док. Благодарю за помощь. Намного лучше. Я перед тобой в долгу. Ишка. Ишка. Ау. Ишка. Кхин цхьаъ лаха валла вара шуна. Раунд за нами. О, шу царна два сильнейших меда ма ву. Да, Кара. Пятёрка ши хӀара так, как попало, там я. Улица. Рец. Али, эй, это в голову на всех ты, а? А, да. Выключка, выключка, коротко я. Верните коды запуска на базу. Коч, моя, коч, коч. Это ой, ца, да уж. Вентиляция, о, шушун, вайон. Побью в это, да, да, хелтон, делание. Потеряны. Сой. Хищник гирион, сон дуьхьал сий и кхаран лаха варуни. Коды запуска. Там со цац патар шу болуш, тӀебех, тӀеетташ ма вари цунна, кӀезиг хапа иза нертун вообще ла. Ца ла, гниди. А, лахарчо туьйр, ухунгам со велур ма вацар, и то лахарчо. БугӀа, бугӀа цана ун, хезин. На второй, второй этаж, да, понял. Верните коды запуска. Код, да, понял. О, вон, тун, дуьхьал, вон, тун, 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 тун. Эх, ты. Кишка. О, то, сука, да, вижу. Сука. Ильяс. Далачка, Илья, далачка. Ну. Цунга макрош, са движение шун цунга. И то я на сому я, как лазер, я, и до этого без прицела. Так, 47, Миона. Сохраните коды запуска. Прицел, да, Салам алейкум. Ва алейкум ассалам. Бамбер, слышу. Кишка, чего веш, хилер султа, да, вижу, аш ма вари, а мун ца гирем, хацу. Да уж. Да, ну, бить, я шел. ХӀун ду цигахь? Алхьамдулиллах, дика ду. Да, вот, дика движение ма ю кху чохь, цхьа КВ бен ми. Ай, вацан, сон медан, не, медан, ресила. Второй ноге цхьа вуй цигахь, ей вай второй. Аса хӀинца шиъ тӀам аравер ву со, Дауд. Ма дац. Хьажиш цо дийна де, ма баливар де, дакъа дийна де, цо ван де. Миссия выполнена. Команда противника разбита. Сохраните коды запуска. Раунд начался. Граната пошла! Кидаю гранату! Граната пошла! Вытащи, вытащи. Я АллахӀ, чӀогӀа туху цара иза боху, чӀогӀа туху цара. Ма и триш чу шайн, Дала даш ма и. Ослепуш ма класснера царна. ТӀаьхьа бохуш муха, да? Ва алейкум салам. ХӀинца аса шиъ аравер ву шуна гӀо. Кхункхар бан беш бу. Противник уничтожил команду. Сохраните коды запуска. Раунд начался. Уже элеон. ДӀадевллачун без оскорбления бе. Оскорбить мичахь вуьйнарг, ниди бен алли, ден дитта. Абу ликвидация доьлхуш ву вай. Подвал. Спасибо. На, оцу муьлххи, оцу Ӏуьргюккхи ян. Чо, он, Махмуд, бу, он, ти я снайпер. Что, со дӀалечкъан вуй, муха цу каратерин, ар волчу. Ты цахи вон снайпер. Цунна и галли, цунна со гиц хьадел да хьад. Лишний как тебя, он, ши, он. Первый ты, халал, он, да. Это он, да. Мы победили. Команда противника уничтожена. Добудьте коды запуска и верните их на нашу базу. Раунд начался. Граната пошла! Граната! Куда? А. Ага, цӀа тоьхча, волчу верета нис а дегӀал тоьхча. Кроптон вац церан. Граната! Опана, опана! Крышка, аккуратно, аккуратно. Шен да, ватак тевья, капитан моя. Вытащи, а лучше. Молодец. Я слив. Слив я, я. Бля, слив я, реш, я ж босс, да. Да, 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 да. А листья я, я муви. Уничтожил нашу команду. Добудьте коды запуска и верните их на нашу базу. Раунд начался. Тиш, тиш. Аккаунт и так син цӀе дӀайиллина, цхьана дехаш дина банке хилла шу. Аш просто алан къа ца вевш ӀатӀайна со. Хьаяьнна шун куьре. Вентилятор шевада. Вентиляция, что ли, шу цхьаъ. Реш, реш. А там реш. Запуска на базу. Ходы потеряны. Ходы запуска запрещены на базу. Курятник ловцахь бу уьш. Курятник чу вахана мед. Миссия выполнена. Команда противника разбита. Захватите коды запуска и доставьте их на нашу базу. О, а, кыша. Кидаю гранату! Граната пошла! Кидаю гранату! Осторожно, граната! Аш кхин вахашникаш ма бу ара, лакхара кланчо шац. Махашана хӀума эр дац, уьш вайга массаьрга а ю. Коч, коч, жин комнат чу хьо шайка, сан жин комнат чу. Коч, коч. Дерриг бой. Ел дукха кху чохь. Кидаю гранату! Пауза. Хьара мичара ваьлла, хьара тварь хьо. Хьажал, и ял догӀуш лакха. Хьара да, хьара яш вешонаш. Хьара эццаьга реш. Билла, ца суна мило хила, тан да хӀума да. Цо вообще цӀа туху дӀавац. Да, да, цхьаъ ву шуна. А чу довдиш? Нохтара цхьаъ исман чу довд. Все враги убиты. Раунд. Арма болар. Арма тӀе къохьаваха. Захватите коды запуска. А вот, а, мастер, инзе гойга дом, что я мастер. Кишка йолчу кхо цхьа трюк шеш кхуш. Курятник йолчу кхо, а чу довд шуна тхо. Из сайна эмал привязать дайтанас. Де дукъ чу гӀойло, де дукъ. Я йо, титан аня. Вай ца гихь суна. ХьадогӀу, хьадогӀу, шу шуна вара вай, тхьал тӀе вара. Хьа, ресат ве, ресат ве, да, де. Эй, я, о, фонта бор. Тебан дунар гнит. Или тебан аш дунар. Реш, еш, реш. Хьалла кхаьчча, цхьаъ ду тебан аш. Курятник. Цхьаъ. Хьатта ваьхна сразу, тӀегал ваьхна, чу. Оцу муха вала снайпер шен, де докъа волу. Это просто царапина. Намного лучше. Ресия, да, да, хватит. Постой на месте, я подлатаю тебя. Благодарю, док. Я уж думал, мне конец. Спасибо. Гранат, васа, хищник, гранат. Курятник чохь вара шуна. Чё? Мы победили. Команда противника уничтожена. ХӀинца марха даста мегар ду.